Buat gue, cinta bukan apa-apa bagi yang tidak pernah merasakan. Sebab ia hanya sebuah kata, mudah diucap namun tidak mudah untuk dijelaskan. Cinta adalah asal mula, jadi awal dari segala rasa ketika jiwa ingin menyentuh dengan takdirnya, kembali pada asal mula, berasal dan abadi di tempatnya. Cinta adalah pencarian, karena dia adalah sebuah proses pencarian diri di dalam cinta, untuk menemukan cinta di dalam dirinya. Cinta adalah ujian, kesetiaan menanti hadirnya selalu diharapkan, hingga ketulusan itu terpenuhi dengan ketulusan hati. Cinta adalah akhir, tujuan terakhir yang mengakhiri segala bentuk, kemudian menyatu dan berakhir di dalam cinta itu sendiri. Cinta adalah noda, begitu kotor penuh lumpur yang menodai jiwa, hingga tak mampu dibasuh, walau dengan lautan air mata. Cinta adalah rasa, tak pernah berwujud, namun hadirnya terasa menyentuh. Walau tanpa bumbu, ia akan terasa nikmatnya. Cinta adalah sebuah kerendahan, sebab cinta akan hancur semua kesombongan, hingga menjadi rendah serendah hatinya. Cinta adalah gila, siapapun yang menyentuhnya akan menjadi gila, melupakan apa saja, bahkan meninggalkan segalanya. Cinta adalah duka, bila berpisah merindukannya, bila bertemu akan merasa ketakutan, takut berpisah, terlebih kehilangan. Cinta adalah bahagia, lebih bahagia dari apa saja, mampu membuatnya tertawa, karena kebahagiaan itu tak terukur dengan sifat benda dunia. Cinta adalah duka yang bahagia, dengan tawanya ia berduka, dengan duka ia akan menyatu dalam tawa dan merasa bahagia untuk selanjutnya. Cinta datang dengan tiba-tiba dan menghancurkan jiwa begitu saja. Saat itulah cinta memaksa jiwa untuk merasakan sakit dan pahit. Cinta itu memang luas dan tak akan pernah habis.